Hola, quiero hacer una como competencia entre los personajes que uso en mi canal, pero ustedes pueden participar. Los participantes son, el meme de la banana plátano, y el gorila que en unas portadas de mis videos, mi skin de Stumbleruis, y mi skin de Minecraft, ese señor morado, y el señor de blanco y negro, mi skin de Roblox, y la rata robloxiana. En este video, el meme de el plátano banana y el gorila van a competir. Si el video riete más likes gana el gorila, si hay más comentarios gana el meme gato con banana.